Nom in nom hih leu hen, jing nilhah vang kikhop talou diu ahin. Christmas program vang chu tujan a kichai intin, hijongle niseh a Christmas mang thei dingin Pathen in eiumpiu le kanom in ahi. Niseh a Christmas mang thei ding. 2019 Christmas December, tarik 24 jan a, hiche Christmas toh jopmat dingin Pathen in eiumpiu hen lang. Kagel in, suna kasei bang chun, lha thum dan hin revival program khat houbung in bol jing thei hen lang, sum jong lut lou ding. Saturday jan a kipat le Sunday sun nilhum in program in Sunday jan kichai hen lang, lha thum dan a hin kibol thei hen lang hile, houbung jong hi haltou jing inte ti chu kalunggel ahin. Hahsa hahsa pontin, ahahsat behseh le, houbung in sum aneilou le, kei jong kapan thei theina hung pang inge kating. Thil hahsa lou tah khat, ahinla iboldoh ahile, aga atam atam jing ding khat ahin. Hichun, itiham khat a kalah a, adon jap jap na um jong ule, houin hi pel dauvin lang, houin a hin kai phot phot leu chun kati ahi. Hichu themkhat ihung na mai le houin kipel chu eiho loi hin na. Hiche phalou ahi. Asunga nadon lou pou le kho hi. Apu a nan polut lou phot phot ahile, nang nakham ta jongle, hung lut phot phot in na. Houin a kai hon navetda jongle, houin neipan nalungset ahi ti nahet ding ahi. Houin kiti hiche building hi mi sa ahin, mi ahin, ECA, Bijang ho ahin, ahinla, hiche houbung tahtah aneipa hi Jesu Christa ahin. Hiche neipa chun nahol ahin, nalungset ahin. Itiham khat a louchang ne nahi jongle, kingaise hih in. Louchang ne ho ngailu pa, hiche houin neipa, aneipa tah in, hiche eiho tobang chonse hol a hung ahi, koimacha chonpha um dehpoi. Bible mi jouse chonse ahi atin. Ahinla Christa, Jesu Christa tahsan ho bou chu achonpha kisim ahi. Nang ju nadon a, Jesu Christa natahsan lou le, houin kai kai jeng pa, Jesu Christa tahsan tahtah lou pa toh, meidil a chu nakimuto thotho ding ahi. Nakichibai to hon ding na. Hichun, thusei khat chun aseiyin, ju don don ho, khamthei bol, kijoh ho chu, meidil a direct a kikaplut ding ahiuvin. Houbung lamkai, Christian pengthah lou, pastor pengthah lou hi, akon kon a meidil a hung lut diu ahi ti chu. Ahinla meidil a chu lut thotho ding. Ajeh chu khoppi chenga hung che diu. Khanglai kikhopna chenga hung che diu. Camp chenga hung che diu. Pathen thusei a dunga vai a hung vale leu. Kontah lampi, kontah chu meidil lut thotho diu. Ajeh chu ipi ham tile Jesu Christa atahsan lou jeh u. Tusun a kasei jap. Ju don hi chonset ahipon, ahinla chonset ga ahi kati pa chu. Adon ho dinga vitamin kahin pe ahipoi. Ahinla, Christian dihtah hina dinga, ju don jeh a, ju don lou jeh a, huhhingna toh kisai lou ahi. Thengtah in sei inge. Ju don ho hi meidil che ding ahi ahile, Bible simlou ho ipi ti ding ta. Sum negu ho ipi ti ding ta. Ahile, ju don angai le vangam kai jeng ding tam. Hiche jeh a hi, ahinla abana kasei be nom themkhat chu ipi ham tile, mi pengthah dihtah vang chun Pathen toh umkhom jinga, Pathen toh kivop jing vang chun, asakhao a beri aladoh a, ahilouleh sakhao a khaini aladoh a, talap aladoh jinga amum ding vang katahsan poi. Na. Chuteng le niseh a, nilhah lang seh le, athemkhat khat, pek abol jing vang chu, Bible sim mi khat, kikhom jing mi khat, Pathen toh nitin a, chonsetna neilou, atheng, atheng, atheng ta, vantil te hon phatseh a, athenna hou a, ama chu hou a, lasa jing, ahou pau chu, hiche pa toh kivop jing mi khat chun, nilhah lang seh le ju adon vang katahsan lou hi chu. Ahinla aju don jeh a huhhingna bei ding tina vang ahipoi. Ahuhhingna vang chu bei ponte, mi pengthah ding tai le, ahinla niseh a Pathen toh akivopna vang chu sukha ding ahi kati chu. Chapang khat gamnoi hin apa toh gamleng in ahung hon tan. Ahile apa hi ahat jeh chun achapa hin apha jou ji pon. He pa, kei hi itile amang kahi ding ham ati chu. Apa hi apha jou lou jeh a hi mang dinga chu kigingmo ta chu. Itih phat le hin amang kahi dem ati ahile, apa hin, Boi, kakouna o najah lou tengle amang nahitai ti chu. Kahin kouna o najah lou tengle amang nahitai. Ahinla aman vanga chu achapa hina chu mang lou chu na. Chomkhat chu apa toh kimu lou a chu gamnoi a chu genthei tah kihol tu mai thei u chu. Apan jong ahol, achapan jong ahol. Ahivanga, hiche aman vanga chu apa acha ahina chu mang lou hi chu. Nitina Pathen toh ikilhon lou tengle kimang nom ahi. Thil chom chom in eipui mang ding, niseh a Satan humpi bahkai banga eina ding tamtah kamkasa a dimset ahi. Hichun leiset hi Pathen toh ikilhon lou tengle manna ding hi atam atam ahi. Ahinla iman ji vanga chu i Pathen cha hina, Pathen cha khat, mi pengtha khat ihina hi mang lou ahi. Keima kache juina hin, khanglai tamtah le mi tamtah boina hi, ahile ju kadon kha tan kapengthahna, apengthah lou kahi kit tadem? Kakihol ngai kit am? Keima kalut kit a, kapengthahna hi kahol ngai kit am ti hi chu. Apengthah dihtah hon vang, chonsetna abol thei tapouve ti louvin, abol jom tapouve ti chu Bible in. Chonsetna nabol jongle, nalolhin thei talou ding masang tabanga. Hahsatah a nabol ding ta chu. Napengthah masanga vang chu, nomtah chonsetna toh nahinkhom chonsetna a, mi chonset ahi a chu, chonset bol chu nanga dinga, ahisa hi chu, a system a umsa. Ahivanga chonsetna gam a pat a nahung potdoh a, Christa nalhatdoh a, thina gam a pat a nahung lendoh a, hinna gam a nahung lut jou tengle, akikah a chu Jesu Christa cross a thipa chu natahsan a, Satan vaihomna noiya umpa chu Pathen gam a nahung lut tengle, Pathen gam a chonset bol hi ahahsa ahi. Mi pengthah ihi jou tengle chonset hi nomtah a kibol talou ahi. Chutengle nang nabol, nabol lou thu chom nabol kha tengle mol naneh ding chu. Mol nelou Pathen cha umlou ahi. Thil isuhkhel tengle ipate in discipline ibol a, i ojapute, i ojapiten thil isuhkhel a, homework ibol lou tengle, ichin pha lou tengle, vei, mol a hung kivei chu. Hiche tobanga Pathen thu ingai lou kom le, Pathen jepna le veina chu kituh ahi chu. Hiche chu natoh tengle, Pathen cha nahi talou jeh hilouvin, nahi jeh chu. Nahi jeh a natoh. Insunga vangsetna hung lhung thei. Na sum le pai holna hung lhasam thei, dammona hung lhung thei, lunggimna ding hung lhung thei, aphatmo le ichate bang ahinna jong Pathen in la thei nalai. Pathen cha ihi tengle, Pathen toh ikilhon lou tengle, aga kineh ahi chu. Huhhingna kiti hi aman bei ahi chu. Pathen thilmoh pi chu. Ahinla Christian hinkhoa lhagao khantouna ding le lhagao a Jesu nungjuina dinga aman eiman kichoh chet chet ahi chu. Aman kipe ta chu. Hia chu, mi pengthah khat chu ju don a amoh va lele ding vang katahsan poi. Niseh a Christa toh kilhon khom. Hichu ama toh ikilhon khom uva, vah toh ikilhon khom uva le muthim a koima um thei poi ti chu. Hiche jeh chun tuni hin, ju don jeh a hi meidil lut ding, lut lou ding, vangam kai le kai lou ding thu aumpon. Ahinla, mi pengthah dihtah ho vang chun, itiham khat a, alhahsam kit kha jongle, hiche mun a vang chu um sot thei ponte kati chu. Chuteng le Pathen toh kilhon khom jing khat chu, hitobang hinkho vang chu, aman kit ta ding, aman thei ding katahsan poi. Chuteng le ichena ding gam u hi gam theng ahin. Ihinkho pau hi alhat pa hi atheng ahi jeh chu. Alhatdoh achate chonsetna bei hila tua hiche thisan a kilhat ho pa, kilhat ho chu chonsetna hinkho aman jing ding vang katahsan thei pon ahi ken. Ajeh chu nitin in nang theng jou hih la chun, theng jou hih jong le chun, Pathen cha atheng a sim nahi tah jeh chun, achonse pa chu Christa natahsan jeh chu achonpha hung kisim chu nang chu kikhel vengvung lou maithei. Ahinla natahsan jeh chu natahsan pa achonpha Jesu Christa jal a chu Pathen in nang achapa jal a achonpha nasim hi chu. Nang chu chonpha dihlou nahi chu. Ahinla natahsan jal a hung kisim hi chu. Imputed. Nahilouna chu ahi a hung kigel. Acha hilou chu acha banga hung kikoi. Ipi jeh in, achapa Jesu Christa natahsan jeh in. Hiche chu penthah iti hi. Huhhingna iti hiche chu hi bou chu. Huhhingna, ihetthem lou laiya, huhhingna hol hi ahahsat dan. Kimu jou lou ding ham kiti ta. Kum 10 val kana hol chu. Kapenthah lou ding hitam kati chu. Katija val. Penthah lou a thi kha ding katija chu. Kakichat dan chu jan jongle, piam khat gu ajuh a, mei hiche thunder ahung um a, akeh ho, ahung gin sa, asau sau tengle, katija hi chu. Jesu hung hitam, rapture hitam kati jui chu. Kana genthei dan chu, o, ihin hil ho ma in, atao tao ding gamnoi a che, an ngol ding a ihil kit u. An ngol jeh a penthah ding hile vang chu, thum vei beh kipengthah tante kati chu. Kaha ngol dan. Silmate lhanmol a kakilih lihna song jouse jong ihe gam tave ato. Kakhup jouse thi kai, kakiu chong jouse thi kai. Thi hung pot phat le, kipengthah dih dih hitai o kati kit nalai. Iti hung kihil hitam. Hah dan chu isei di jouse la bei. Kitao tao, tao tao, tao tao kiti nalai. Itaona di jouse la bei ta. Isei di jouse kisei chai. Ichonsetna jouse, ihet jouse, ichini gu ho, isagop gu ho jouse jong kisei chai gam. Akipengthah lou. Hei ha, penthah ita kihil ding le vang. Hah mong mong kasa chu, hijeh chun tulai a camp kabolna ho a hi, huhhingna hi, nasei bai val e itiu chu. Abai mong hi chu la kati chu. Adihtah ihol kha le huhhingna hi abai abai. Ahivang chonsetna toh nakikhen nom lou le vang hah ahi chu. Chonsetna toh kikhen nom ho dinga chu. Aumsa. Aumsa kiti le, bai behseh dam. Jesun 2000 years before, kum 2000 masanga huhhingna asem chai, gakilah jing di bou chu. Ahile, alahna dinga hiche, huhhingna toh, nang hin connect ding le hin sutoh ding chu, akikai ipi um ham tile, tahsanna. Hiche tahsanna a chu kiche a, Pathen toh hiche, natahsanna pa chun ahin connect hi chu. Abai dan, ha sei leng ijou le, pengthah lou ho jong hung kimoh pengthah sah leu chun, le boi kit de na. Ihetthem behseh jongle kimoh bai ha den tin, ahile ei kipengthah lou. Bai ha da kisei. Jesu koma bai ha da kisei thei lou. Hichun hiche chu ahin kasei nom pa chu. Atheng nahi tan, nadinmun theng ahi tan, nitin in chonsetna ham suhkhel bolkhel nei jongle chun. Christa natahsan nikho hi, nang hi achonpha hung kisem ahi tan, Pathen vet a, Pathen record a, tong minthang, chonsetna nei talou. Jesu Christa atahsan jeh a, achonsetna jouse, kingaidam ahi tai ta, van khopi, hiche lekhabu a nikhat nile, kisimdoh ding lekhabu a kijih chai ta chu. Natahsan uva. Igavet diu ham. Bible in asei chu. Achonpha hung kisim ta chu. Tunin jou themkhat khat kisei ji jongle. Kol a i um le jou kisei sei jeng. Ipi ham tile, 1 minute, 1 minute kitin tin. 1 minute chu pungkal khat pu nikhat cheng ahi chu. Minute 1 tina ahi bou chu. 1 minute, 1 minute ti khu sot a sot thei. Eijong angaina dan a. Kol ho toh kihou le, 1 minute kitin tin. Pungkal thum thum kingasah chu. Jou kisei sei ko. Hiti tabang kibol kha ji jongle, chunglanga vang nikhat nile record akivet ding tengle, tong minthang, jou sei lou pa, gucha lou pa, aki record chai ta chu, Jesu thisan a kijih chai. Pen kimang lou. Christa thisan a tong minthang achonpha, chonsetna neilou. Hung kiti chai ta chu. Ahile, akhuti ahile, noi langa chonsetna habol kibol jongle khoh talou pi la, ti thei chu na. Khuta sei ho chu, akijih lou hi mai thei. Hi kit ahi chu, kei gel dan chu. Ai, Pathen angaidam tai la ngai nom nom a, van gam kikai thotho ta ding ta, chonsetna habol a, bol thei dinga kigong lunggel nei ho vang chu, achonsetna lai hi mai thei chu. Achonpha Pathen in asim a, Lhagao Theng nei hon, hiche chu gel thei talou chu. Ama bou, sukha thei, sukhel kha thei ji nalai. I hetthem uva. Anop dan chu, hijeh chun solchah Paul in alekhathot ho chu ana vel, Corinth ho jong, Ephesia ho jong, veleu chun abulbul a hin, houbung mithengte ho ti ve to na. Alekhathotna hin. Corinth houbung mithengte ho, Pathen houbung mithengte ho. Ipi dia mitheng, ahoubung la theng lou hel. Kinahna jeng u. Agu a ju don pou um u. Pakai an theng jon di phat le, ju tabanga don kham u. Akiletsah loi. Houbung a bui a bui chu ahivanga, ipi dia mithengte ti ham tile, chunglanga Pathen athil jeh chu avet a, hichea chu mithengte ta jeh ibou chu. Anoi langa achondan u avet lou hi chu. Solchah Paul thil vet dan ho hi gimnei thei ahi chu. Athi banga ithi uva ahile, ama thi banga ithi uva ahile, athi banga ikikoi uva ahile, ama toh ihin khom diu ahi. Ama toh vuitha i um uva ahile, ama toh itho khom diu ahi. Hita chu la. Jesu thilbol jouse chu nanga dinga substitute, nang khel a aman abol hita chu. Ama bol jouse chu nang bol hita chu. Pathen masanga maicham a ama thisan achoi a, gan thisan ngai talou, kelngoi tha ngai talou, Jesu tin ama thisan mama, apa masanga achoi a, tongminthang, chonsetna ngaidam in, keima thisan hi ven Pakai tia, apa achapa thisan chunga lunglhai a, kei thisan hilouva, kei chonsetna pa chu Jesun athisan a, apa masanga agachoi phat a, apan achapa thisan a kei thisan, kei chonsetna asop theng hi chu. Ken gancha katha ngai talou. Sum kapeh ngai talou. Hiche chu huhhingna kiti hi. Jesu bol hi bou chu. Ama bou athilbol pa chu. Mi jouse dinga, leiset a mihem jouse dinga abolchai huhhingna hi chu. Kol ho dinga jong, ahilouleh koi gam gam a dinga, abon a mihem jouse dinga. Mihem jouse chonse tai kiti. Achonse jouse dinga abolchai chu. Ama bou atahsan ho ti chu. Atahsan ho. Koi hile, ama tahsan chan chun tonsot hinkemlou anei tai. Tahsanna chun hiche chu naga suhkhah popo ahile, huhhingna nanei. Hiche huhhingna nanei chu ipi ti het ding? A sign chu ipi ham? Lhagao Theng. Lhagao Theng nachan ding. Hiche Lhagao Theng chu nachan, nachan lou ipi ti het ding? Hiche Lhagao Theng toh nangma lhagao ahung kisuhto teng le, na lhagao thisa, chonsetna thisa, Pathen toh kijop talou chu. Hiche Pathen chu hinna ahi chu. Thildang jouse hinna nei umlou. Pathen bou hinna nei. Hiche hinna, hinna Pathen hinna pa chu, athisa na lhagao chu ahung suhhing kit chu. Ahung suhhing phat le, oh, Abba, He Pa, Pathen cha ahi, eihetsah uve ti chu la. Pathen cha ahi, ihe tauve, iboldoh tauve tilou, tohdoh ding hilou chu. Gaholdoh ding jong hilou chu. Tahsan ding. Natahsan phat le, Pathen cha nahi, hung kihe ding. Nang le nang hung kihe ding. Bible in asei chu. Ache tobang chu la pengthah jouse dong leu chun, kibang soh kei ding. Apengthah dan u jat chom chom ding ahijongle, ahung pengthah nalai toh koima jong seithei ding ihiuve ta. Kicheh tah in kasei thei ti aum ahile, pengthah lou himai thei chu. Pathen Lhagao Theng natoh hintin. Hiti chet chet tai kakisei theilou chu. Ahivanga, tu jingkah isei uva, hui tobanga anun chu kihe, athil kilo ho kimu, ahivanga kimu thei kit lou. Eima chun la kihe mama. Ipi na hangsan ta tujan a, rapture hung le, Pathen koma kache ding, Jesu Christa hung le, lah tou a um ding kahi ti, hangsan ta jou seilou hila, 100% a kasei ngam ham tile, kapengthah hi chu la. Pathen Lhagao Theng kasunga um chu la, kahet chu la. Hiche chu ahi chu, kihet chen iti pa hon a. Abai, abai, ahivanga ihol khel a ha ha. Nahinkho pumpin hol jongle chun namo mu lou kit ding. Sum sung jongle chun kimo mu lou. Manipur a natoh choh bang hilou ahi chu pengthah hi. Sum nei ja mo choh thei jong hilou. Ipi jongle, tujan chomcha kasei got ahi, hijongle hung sao thim kit man tan na. Tua kasei revival program pa hi khoh kasa jeh a kahin sei sei ahi. Hiche chu nabol lou uva ahile, 2018 Christmas a pat a, imacha kikah program jong kisuhhalna jong umlou, lhagao a kitilkhouna jong umlou a, 2019 a Christmas nomtah man ding nati uva, hung hahsa ding chu. Li vei tobang, lha thum dan a nahin bol uva ahile, li vei tobang program nahin sem uva ahile, Christmas anop ding dan dan chu kagel theilou chu. Anop ding dan Christmas 2019 hung nop ding dan chu. Hitobanga akikah a kisuhhalna program nahin koi jing uva ahile, ahatmo ding khat jong chu hatmo manlou a koi ngai hi chu. Thingkeh iti teng le, ami masanga adang khu gati ji ngai chu khat, hoitah hung thi nunga, mei gati ti khu haha chu na. Athi masanga adang ihet lut jui jui ngai chu. Hotia le kou kou jing. Mei ti dan het soh keu kho la na. Chi chu chu. Hia chu houbung hal jing na ding le hat jing na ding in. Koi tabang ju le sa akichem. Ane kicontrol jou lou na um vai jong le akhoh hi. Akhoh e kati chu ha bol in bol uvin kati na hilou chu. Pathen a pat in gamla che got hih uvin. Bible jingkah nilhah Bible sim teitei go uvin lang. Insunga hat in hat hih jong le chu mipa khat nahi uva ahile. Mipa khat ihi uva ahile. Maicham hapta khat a khatvei nivei beh hi. Chate toh sem teitei ding. Na mopoh nai chu. Na pengthah, na pengthah lou thu chom in koi tak. Na chate, na jite, nang mopohna. Kei mopohna hi chu. Bible sim teitei ding, tao teitei ding. Hiche pa chu. Nang na kijo lou ji, na kijo lou hi ta maithei chu. Na willpower hat talou hi maithei chu. Nang le nang kicontrol jou talou nahi maithei jong le. Mary chunga, Mary thilbol theilou, Pathen thilbol theina na chunga hung um intin ti khu. Pathen Lhagao Theng in hatna eipeh thei chu. Pakai kei kahat tapoi. Ju don jong kanga jou tapoi. Lou chang jong kanen kanga jou tapoi. Surrender bol le chun power. Nang nei sanga hat jo power Pathen a pat a hung ding chu. Na kisurrender ngai chu. Hiche phat le Pathen thilbol theina, Lhagao Theng hatna chu na chunga hung lhun tin, nang hatna hilouva, galjona chu na nei ding chu. Hiche chu Christian in khu hinkho che ding dan na. Satan jong eihon ijo dou, ijo ding dan mong mong um theilou. Pathen bantah a thanei hin tin, Satan toh kimo bot bot jong ngailou. Ajou Jesu Christa ibel ahile, josa hi jeng ahi chu. Ajo ding dan hi abai abai. Hilanga nang toh na kidel del lai Satan in, hilanga hin ki, adang a hung kichun, adang a na bol, nan suboi boi jeng ding. Jo ti umlou ahi chu Satan hi. Ahinla, ajou Jesu Christa. Hiche gul luchang vohchip pa. Cross a Satan hatna jouse, jou pa. Hiche jona sem pa kachai tai ti pa chu. Bel ti tah a ibel ngai chu. Ama nung del del jing ding. Huti ahile, aman ajosa ahi jeh a chu. Satan chu, eiman, ijo hilouvin, ama jona sa kiche hi bou chu. Hiche chu Christian galdou ding dan. Poimo tah khat ahi kit in ahi. Ipi jongle, kachanun Pathen vahchoina dingin, la khat hin san tin, hiche jou teng chule, tuni lha a thupi ding, chomcha khat a kahin seinom chu. Lengpan athilthum. The King's Demands. Lengpan athilthum. Leng khat in ipi dia thil athum dem? Ipi angaichat ham? Ipi dia leng khat in thil athum dem? Ahinla lengpa khat in thil athum e. Hiche lengpa thusim chu isei diu ahi. Matthew bung 19, chang 16 a pat in hin sim inge kating. Matthew bung 19, chang 16. Gollhang mihaopa. Chuin veuvin mi khat ahenga ahungin ajah a, Houhil, tonsot hinkho lou kanei theina dinga thilpha ipi kabol ding ham, tin adongin ahi. Chuin Jesun ajah a, Thilpha thudol ibola neidoh ham? Apha khat seh bou aume. Ahinla nangma hinna a chu nalut noma ahile, thupeh chengse nit tan, ati. Mipa chun, Thupeh hoihoi chu em? atin ahile, Jesun adonbut in ajah a, Tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thu jouvin mi heh hih in, nanu napa jabol in, nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun, ati. Gollhangpa chun adonbut in, Hichengse chu kanit suh nai, ipi kabat nalai em? ati. Jesun ajah a, Nangma chamkim suh inge natile, chenlang nanei chengse gajoh in, mi vaicha genthei ho petan. Chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hungin lang kanung hin juiyin, ati. Ahivangin gollhangpa chun, chuche thuhil ajah phat chun, gou hao tah ahi jeh in, lungnom mo tah in ache mang tan ahi. Hijeh chun Jesun aseijuite jah a, tahbeh a kaseipeh nahiuve, mihao dingin van gam a lut ahahsai. Kaseipeh kit nahiuve, mihao Pathen gam a alut sangin, heubil hom a sangongsao lut abaijoi, ati. Chuin chuche ajah phat un aseijuiten kidang asa behseh jeng un. Chuti ahile koi huhhinga um jou ding ham, atiuvin ahi. Chuin Jesun aven ajah uva, mihem dingin vang hithei hoi ahipoi, ahin Pathen dingin ijakai ahithei je, ati. Chuphat in Peter in adonbut in, Jesu jah a, vetemin, keihon ka-ima jouseu kadalhauvin, nanung kahin jui tauve. Achutile keihon ipi kasan dingu ham, ati. Jesun adonbut in ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve, semthahna a mihem chapa aloupina, laltouna a atou tengle, nangho eijui chengse jong hi laltouna 12 a natou uva, Israel phung som le phung ni thu natan dingu ahi. Chule keima min jal a, a-in asopite, asopinute, anu apa, achate, chule agam leiset hin dalha chan chun ajat ja tamtah amu be ding, chule tonsot hin kemlou chang ding ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen. Hilai a hin mihao tah khat atin, mun danga mihao, khangdong, chuteng le lamkai, ruler, lamkai ahi ati chu. Title thum anei chu. Khatna mihao, khatna khangdong, athumna lamkai. Hichepa chu aginmo dan uva chu synagogue a, tulai a houbung lentah tah CNI bang hitale, Church of North India bang hitale, bishop lentah vaihom hiding dan ahi chu. Hia chu amaho synagogue kiti chu eiho houbung maimai hilou. A society Israel pumpia phung tamtah kigom ho, ahiloule Pathen ahounau, chuteng le nitin vai kihopna a council a member hiu chu. Athunei dan dan u chu. Hichea chu member 70 alhendoh jui uva. Hichea chu member khat, lamkai khat hidinga chu koi ahi chu. Nicodemus tabang. Ahile hichepa chu hou lamkai lentah ahi vanga chu alunglhai louna khat um ahi chu. Hao jong hao a, khangdong jong hi a, hou lamkai hi jong hi a, mihem khat dinga, nei ding le hina dinga, deium cheh thum anei chu. Ahivanga aneilou khat um ahi chu. Avangphat dan dan chu aneilou pa chu ahet ahi chu. Hichu ipi ham, tonsot hin kemlou. Apoimo penpen, nei dinga poimo penpen, ana nei khalou ahi chu. Ahinla, apha khat kit chu, aneilou lam kihet pa chu, vangpha kit ahi chu. Mi tamtah in, tonsot hin kemlou, aneilou, sum jong anei a, khangdong jong hoi hi a, chuteng le lamkai hina jong nei a, ahivang huhhingna aneilou lam kihetlou mi tamtah um ahi chu. Ahile hiche khangdong pa avangphatna khat hi, huhhingna aneilou lam, tonsot hin kemlou kaneipoi ti ahet chu pha ahi chu. Pakai Jesun Mosi dan a asei phabep ho chu, hiche chu kaneo lai pat a kachaisai tai, mi phatah, hou guttah ahi tina ahi chu. Kaneo lai pat a kachai ahitai chu. Ahile adang chu, ahile avangphat kitna mama khat chu ahile, tonsot hin kemlou angaichat pa chu, apethei pa koma hung kha kit ahi chu. Avangphat dan chu. Ahinla, achaina chu ivet a ahile, vangset a kinungle ahi chu. Kati, tonsot hin kemlou aneilou lam kihe a, ahol, ahol le, aneipa koma hung, akihoupi, akimaitopi pa chu tonsot hinna pethei pa ana hi a. Avangphat dan chu. Ahinla, Pakai Jesun, khuta nachaisa, nana bolchaisa ahitale, hiche thupeh ho. Ahile thil khat bol nalai o, tonsot hin kemlou nadei a, vana gou tamtah nakhol nom ahile, thil khat bol in ti chu. Ipi chu ham kabol ding, ati ahile, chen lang, nanei jouse gachoh in, mi vaicha ho gahoppeh inlang, kanung hin jui tan. Anop lou pentah khat bol dinga chu kisol ahi ta chu. Hia chu mihaopa chun, khangdong mihaopa chun, ajui lou khat chu, naheng nakom in nei ho, nei le lam deichai hih in kiti pa chu. Hiche thupeh ajui la, ajui kim nailou um nalai ahi chu. Hiche ajui kim lou pa chu Jesun hiche jong aum nalai e, ati ahile. Khangdong mihaopa chun hiche jui chu hahsa asa tan. Bible a chu thupeh 10 lah a hi khat jong nasuhkhel ahile, ajui lou tabang bep bep nahi ti chu. Ahile Rome in ipi asei gei, solchah Paul in, hiche thupeh jui jeh a chu koimacha chonpha aumpoi ti kit chu. Huhhingna hin tonsot hin kimlou kiti pa chu, hiche khangdong mihaopa hin boldoh ding, juidoh ding, pehdoh ding tia hi ana ngaito hi dan, mihem toh thei dan ahi, ana ngaito jeh a chu, tohbe ding ipi um nalai am ati chu. Hiche phat chun Jesu in, chen lang, covet, covet, do not covet, ti chu Bible in. Otcha hih in, deicha hih in. Mi nei ho neibe ding go hih in. Naneisa chunga lunglhai in tina ahi chu. Hiche pa chu khangdong mihaopan ana bol thei talou, ana jui lou khat ahi tah jeh chun, Exodus bung 20 ta, chang 17 na chun, mi nei ho, mi nei in le lou deicha hih in ti chu. Khangdong mihaopan adeibe, adeibe, ahaosatna chu akholbe be nom hi chu. Hiche chu dalha dinga sei a um phat chun angapcha tapon khangdong mihaopa chun. Hiche phat chun maimol tah in ache mang tai. Hoilanga che mang ham? Amasang tah a thil hol, tonsot hin kimlou neipa le petheipa um a, mun danga tonsot hinna umlou ahi ti ahet a, hoilanga chu che mang ngai dem kati chu. Vangset a um dan. Anei anga ho, sum le pai hon, hiche tonsot hinna toh khelto dingin pamai asa tan. Tonsot hinna sangin anei anga ho chu adeicha jo tan. Ache mang tai. Akinungle tai jong tilou chu Bible thil seidan mong mong hi kidang kasa chu ache mang tai ti chu. Amang tahbeh hita chu, tonsot a, tonsot a mang dinga chedoh hita chu. Ajeh chu Jesu Christa bou, "I am the way, the truth and the life," ati chu. Kei hin tonsot hinna lampi, thutah hinna le lampi kahi ti chu. Jesu Christa bou a hinna um ahi chu. Hinna mun danga umlou ahi jeh chun, ache mang chu thina mun jona che tina hitalou ding. Thi nina mun a bolkhel kasah dan, bolkhel cheh cheh dinga jong hi, leiset chunga hi ibolkhel semphat thei ding bolkhel um ahi chu na. Hiche khangdong mihaopa hin asemphat theilou ding, hinna pethei mun danga hinna umlou hi chu. Hiche hinna pethei pa tah chu ahol hol pa amu nunga adalhah jeng chu. Jesu dalha koima kipah tah dalha um ngailou ahi. Kelngoi chingte hon, kelngoi dalhau chu, Jesu amu phat uva chu kipah u chu, kichom u chu, lam u chu, ajeh chu Jesu sanga kelngoi chu amaho dinga lulou jo chu. Akelngoi jouse u mang jongle khosa lou chu. Ajeh chu hilai a, athilmu pau, athilvet pau, Messiah anga nga pau chu tonsot hinna, amaho dinga chonsetna pat a lhatdoh ding, akingaisetnau le society a mi vetnemna pat a dopsanga um ding ahiu. Nikhat nile cross a achonsetna jouseu pomang ding pa chu agamu chu kipah u hi chu. Akelngoi chin hovin achonset u sop theng theilou chu. Ahile Pathen kelngoi nou, hiche nia Bethlehem a peng pa chun achonsetnau asop theng thei chu. Hia chu kipah u chu, thanom u chu. Kagel chu kelngoi ching ho pi hin, aumlou kah uvin gancha hon akelngoi jouse ana mang tale, amaho dinga anei sunsun u gou ahi chu. Aneh kiholnau ahi chu. Ajeh cha avahnau ahi chu. Hiche pi chu mo dalhah ngam jeng u chu kidang kasa ahi chu. Lunggel tete ahi chu akino dan u kavet ahile, akelngoi u ve dinga midang jong kou man pouvin te kati chu. Ahi chu vantil hunga, kino tah a hi hung kigong uva, Bethlehem a jot pai jeng uva um ahi chu. Hiche tah chu, hiche kikah chu arrangement um man lou ding chu. Jesu muna dinga thil dalhah ngai hi chu. Mihao khangdong pa chun, Jesu hinna tonsot hin kemlou. Hiche sang chun, anei anga te ho, adalha ngam tapon, a-it jotan, alungset jotan. Hiche phat chun, tonsot hinna mun chu, hinna twikul chu adalhan, akinungle tan, maimol tah in akile tai ti chu. Jesu dalha ho, mi pengthah a nungchon kiti ho hi akoimacha akipah mu kha hih ve tau chu. Kipana kiti sum jeh hilou chu, nei le ngah jeh hilou chu. Akhuta kipah pah ding ahi ahile, ipi dia khangdong mihao pa chu kipah pah jeng lou ham, ipi dia thil ahol be ham. Alung alhai poi, alung anom poi tina ahi chu. Anei anga hon kipana pe thei poi tina ahi chu. Jesu hi kipana bulpi hi bou chu. Exam na pass dai jongle, jan khat jan ni khel kipah hih ve ta chu. Ji na nei jongle, lha khat jou phat le, na kipana kichai ta ve ta. Nungah hoi penpen kichenpi jongle chun, na kichen ni chu na thupi ni pen hi jeng. I hung kum lhah le koimacha chibai bol hi um talou. Pul a che ho, pastor pan i gop sunga thupi ta mi lai ga tou che. Minute chomcha khat bou chu i thupi na hi. Nilhah lang le, bu nea hung kou jong umlou. Atamjo hi, pasal ve nom hilouvin, aji ve nom hi kit nalai chu, pasal ho dinga kingaiset um dan chu. Anumei ho ve nom ngen chang hi chu, anumei apasal a hung ho jouse chu. Aji hoi ham hoi hiam ta hung ve nom ngen chu. Apasal pa hoi ham ta hi koimacha hung lou ahi chu. Mihem thupina hi imacha hilou hi. Hichun kasopite ho tunin khangdong mihao pan ahaosatna jouse a-it tan. Tonsot hin kemlou ahol hol pa chu nei talouvin maimon tah in ache mang tai, atin ahi. Tunin kasopite ho, Jesu Christa nei ho chun dalhah ding umte ahi. Tunia Christa nung najuina dinga ipi nadalhah nom am? Anoiya isimsuh, kasei talou ding ahin. Anoiya isimsuh chu ahitan, Peter in, Peter hi mi kamtam hi chu. Alungchom vanga hi ama hi Pakai Jesu toh kihou tam pen hi chu. Thil sukhel tam pen. Tulai hile, koi ho hile kilom nasa uva. Peter hi tel sing dinga kaginmo hi. Lungchom a chom. 1-3 hi pai jeng chom a chom. Ala, tel sing kati vang, kaloi hon, nang jong hi ha tel sing sanga tel sing jo nahi ti, nangma vang 1-4 ahi ti. Tulai in Peter um le, vet nom uma um ding khat ahi. Sukhel loi loi jeng ahi vang thil atoh doh kit. Pakai Jesun thu khat asei ding le Peter, Peter bou akou chu. Houbung khumpi ding ahi tia chu, midang adang koma sei nahi sao. Peter koma sei chu la. Ahile thumvei nei sei le bia ti jong Peter koma ma hi kit ahi chu. Peter hi, kei ka character toh kilou kasa ahi chu, Peter hi kalungset ahi chu. Kisih pai, na, bolkhel pai, kisih pai ahi chu. Nga namat Pakai Jesu kache. Akeu changa twi la um chu, hung potdoh nom lou chu kati. Ahile, Pakai Jesun, len hilanga sep umen tia jan khova len asep uva, nga man lou chu Pakai Jesun, hilanga sep nga mat phat uva, Pakai mi chonse kahi ati pai kit jeng chu, twi la a khu. Na. Dilsu pai kit jeng chu, twi la a dilsu thei jongle dilsu hi chu. Hiche chu Peter character ahin. Ahile Peter ahung hamdoh kit in. Aya, beta. Keihon ka in ka lou jouse, kanei jouse kan dalhah u ta chu. Ahile ipi kamu diu ham, ati pai kit ta chu na. Ipi kamu diu ham, nang nung kajui jui uva ipi kalem lo diu ham. Ipi ham kamu diu tia ahile. Leiset a vang chu kinepna chu thon ta chu na, hopeless ta chu. Hopeless le umlou kiti te chu hi chu. Hopeless jong umlou nalai. Aha, hopeless dan chu. Ahile, Peter kinepna jouse chu. Leiset a dinga kinepna jouse chu zero soh ta chu. Pakai Jesun. Thil jouse hung kisem thah teng le. Ati kit chu, asot dan chu. Thil jouse hung kisem thah teng le, kagam hung lhun teng le. Mihem chapa Jesu Christa chu. Lenga hung tou teng le. Nangho seijui 12 ho chu lengpa koma touna um intin, hichea chu natou diu, vai nahop diu ahi ti chu. Cabinet minister chang ding dan chu Peter hi. Hoitah a kihou phat angai kati chu. Ahi chila chu vaihom ding ahiuvin, Israel nam 12 nahop, vai nahop diu ahi ti chu. Hiche bana chu ipi asei kit ham ti ahile, anu apa, acha anao, a insung ngaitah, agam leiset dalha ho hi, ale 100 a kalethuh ding ati chu. As investment hoi dan chu. Tulai bank hile gangchel a hi thunlut ding jeng chu. Sum nei jouse na. Cheng 1 napeh le 100 namu ding chu. Hitabang investment hoiya namu ding. Tunia Jesu nungjui hahsa isah kei vanga, ana jui ho i-otchat ding dan chu. Pu Peter ho loi hi, a-ot a ki-otchat ding chu. Tunia solchah Paul ho loi min angol tabanga koi u chu. Lekha thepna sanga sang Gamaliel kiti chu hiche laiya ukil them mama, minthang mama. Israel dan jouse he, mi min chetah, hichepa noiya kengbula hung khanglen, hichepa student chu. Ahile, hougut mama hia chu, Judaism, hiche hoa dinga hahpan ana pang, hia chu ami asa ho jong angaisang u, adopsang u chu. Ahile lampia, Jesu, hiche vana pat a vaiyin ahin kap a, alhu a, koi nahim, Pakai ati chu, Jesu, Pakai, nang Pathen ahi tina hilou chu, kei sanga hat jo, thanei jo, vah jo, thilbol thei jo ahi ti ahet jeh a, Pakai ati bou chu. Jesu nahi ti ahet hilou pi chu. Nasuhgenthei Jesu kahi tai, Pakai Jesu kiphong ta kho lou. Hichea pat a houbung an ngailut chu la. Houbung lunggel an nei chu, houbung an phu chu. Hia chu, houbung kiti, Jesu thisan a kilhatdoh, isuhgenthei ahile, Jesu asuhkhah ahi tina ahi chu. Nasuhgenthei ti, Jesu vana um, Paul in itia, Saul in itia, Jesu agasuhgenthei am, asuhgenthei jou lou pi a. Hilaiya Jesu tahsa, atahsa atibah um ho, akisuhgenthei phat le, chunglanga pa chu nasah tina ahi chu. Ama kisugenthei banga agel chu. Hia chu solchah Paul in, houbung itobang houbung concept, church concept, hichea pat a ahin nei a. Houbung haphu an phu chu la. Houbung ngailut, houbung a dinga, Pathen houbung a dinga, ahin huanpi chu. Ajeh chu, noilanga houbung hi, Jesu tibah ahi ti ahet chu. Achu houbung kiti a thupi ahi. Mo nuisat hilou. Nalunghan jongle houbung chunga mo lunghan hih tang. Houbung kiti hi Pathen tibah ahi chu. Jesu tibah ahi chu. Hiche chu ahin kasopite ho. Peter in hitia chu adoh jing lai chun Pakai Jesun, tunia cheng 1 napeh ahile, 100 a kale ding. Thanop a um dan na. Hia chu tunia, nakhangdon hoilai jouse napeh le. Ki-it ahi chu na. Atah chu ki-it ham iti le, jukham khat dinga kipedoh kit. Itoh peh dinga, toh peh ding pou a kipedoh. Boxing a maisuh ding pou a kipedoh. A Jesu a dinga kipe ngam lou ahi chu. Hiche jukham pa, number 4 ball pa, jingkah nilhah natoh peh ding pa koma, kalungset e, kalungset e tia, naga kipe dot dot chu. Angol nai chu. Hilou ham. Ami, a Jesu koma kipe ngam lou a, hilai khat a, ipi ham khat dinga kipe hi chu. As. Hichea chu Peter lunggel a ipi um dem kati chu. Hichea chu Peter chun ipi ti ta, athi kona chu thumvei Jesu seilep jongle. Tradition in asei dan a chu Peter athi kon chun cross a khetbeh dinga um hita chu. Cross a khetbeh dingin aum tan. Hiche phat chun asei uva le, lekhabu khat kasimna chun, ajinu jong khai dinga um ahi ti chu, ajinu jong tha dinga um ahi ti chu, umkhom dan u ahi chu. Ahile ajinu hi akai masa uvin. Tha dingin ajinu hi, Peter jinu hi akai masa uvin. Hiche phat chun akai phat u chun, ajinun anung vet in, ajipa anung vet in, Peter in, nahuhhingpu geldoh in tin availhah e, ti chu ajinu chu. Hiche jou chun Peter hi, cross a Pakai Jesu tobanga khailih ding ati uva ahile, Pakai Jesu, ka Pakai Jesu thumvei kaseilep ahin, ama tobanga thi dingin kakilom pon, kabung bulangin eikhai uvin ati chu. Jesu banga thi dinga kakilom poi ti chu. Abung bulangin akhai uvin. Abung bulanga khai a thi ahi tiu chu. As kaga gel chu akeng thi kila khet uvin. Akhit u chun athi hung long lhan din kati chu. Akeng athi hung long intin. Long intin ana sung la a, amit la a, amai jouse jong thisan in dim tante kati chu. Athi kona ataona di keiman kalunggel a kaga hisap chu. He Pa, Pakai Jesu, thumvei kasei lep in, tun vang kahin sei lep tapoi. Nang koma hung ding kahitai tin, hangsan tah in Jesu maito ding kinem tah in che inte kati chu. Kasopite ho, leiset ahi, leiset. Leiset a, Jesu Christa nangailut a nabol jouse chu, amoh man ding hi naisai lou hi. Mang lou hel ding. Ahile thil dang a na investment jouse mang ding. Pathen lenggam a dinga, lhagao mangthai a dinga, hahsa genthei Pathen mina kithopi na dinga, nabol jouse chu. Tui vat khat jong mang lou, drop khat jong mang lou ding ahi ti chu. Thanop umlou ham, hitobang investment hoilai a kimu ding. Kaphat hi um nalai hen lang o. Tuhin kum 25 tobang kihin nalai le kati ji dan. Tusun a kasei bung mun a, kaga che a, kahung dammo a, kati, kimo thi thei dan hi o kanti. Hiche jeh a hi, kakino hi chu, Pathen natoh hi kakino. Pathen damna eipeh uva ahile, kum kit jongle, Southeast Asia langa hi missionary sol ding ahi kati chu. Kol lah jong itong tam tho tauvin, Southeast Asia, imi isa lah ti thei ahi chu. Eitobang lim chet chet apo. YouTube a khun veleu chun Thailand lah, ahilouleh Vietnam lah, Laos lah, ahilouleh Cambodia lah, miho khu veleu chun. Eitobang chet chet, avohcha vah dan u jong eitobang, in noiya vohcha toimet mut jing. Acha vah dan u veleu chun, alim veleu chun. Ahi chu chu nalungset loule koi nalungset dem kati chu. Meidil a che ding hi chu chu loi hu. Missionary a sapte che le, sap lim aput jeh uva chu, ha effective lou hi chu. Nangin ipi nagabol be ding, apao maimai nagajil ding. Adang jouse kibang soh kei. Anao poh dan u, achang suh dan gei uva kibang ahi chu. Atui khai gei uva, aloi chin dan gei uva. Loi chin kaneo lai kiha bol in tin katha nom ahi chu. Katha chin kiti katha nom ahi. Thailand ham khat a. Katha nom nalai hi, o, chila kilut hen lang. Iji cha vang hi, hahsa jep in tin kouna chang lou ahi ji uva hi. Ei chu kichang hi chu na, ahinla, chate jiten, itoi toi na, jui let let dai ta hi phun lou hi la ijui pau chu nasa kasa kit chu. Kouna chang pa sanga nasa jo kit ahi chu. Hilou ham na. Khanglai ho missionary thanom na um uva ahile, Southeast Asia che nom na um uva ahile, ikihetto diu ahi. A ground vang gasem masang kating, kei galut masang kating. Ilut louna mi gasol chu la kanom hih in. Eima galut masa ding hi cheu teng chule, alut nom hangsan. Apoimo le an ngol a thingap ho kihol ding ahi. Asa ganehna ding mun vang hilou ahi. KFC ho galutna ding vang umlou ding te. Life Cafe ho tobang chu ana umlou ding chu. Na Life Cafe vang chu ipi hung dem vang chu kahe he. Koi tobang a thanom khanglai, thanom. Pathen a dinga hangsan ta. Thi jong khohsa lou ho. Kipat phat ahitai kati chu, kipat phat ahitai. Mun dang a na life na invest a. Hoilai ham khat na invest a, Pathen a. Hiche sangin Pathen na hi ana kitong bai jep nalai le, o, kati chu. Pathen in akou vah le chun pha ding ahi a kati nom ahi. Kasopite ho, Pathen in Abram akouvin, Abram phun lou hel in, kingaito lou hel in, phut. Akoupa ahetchen mama chu. Akoupa ahetchen hilai a, Mesopotamia Ur gam a chu Pathen dimset, apa jong, hiche, Abram pa jong chu hiche milim sem khat a, neh hol kit nalai chu ahivanga, Abram chu akidan dan chu, Pathen tamtah um vanga chu, Pathen o tamtah um vanga chu, Pathen hing o khat chu, ana het thei ahi chu. Abram. Nagam leiset, naphung nachang, napa insung dalhan. Kahin kou nahi. Mun khat a kahin sol ding, asolna ding jong seilou. Chen. Nache ding ahi ati jeng. Abram kipan doh jeng. Gam leiset neisa, in le lou detsa. Kholjin maimai, foreigner a hung potdoh a, agancha jouse toh, asoh jouse toh, aji achate toh, hung potdoh ding. Lot hi achapa tabanga, cha nanei nailou hi. Lot hi achapa tabanga na umpi ahi. Asopipa cha ahi jeh chun. Lot kiti pa hi Abram gou chang ding dol ahi chu. Ahung kipatdoh jeng u chu, o. Pathen eikou jongle hi, as, mi upa kahi chu o. Ti thei chu Abram in na. Kum 75 tah chu Pathen in akou ahi. Ni nama kou jep le ipi ti ham. Tua gam aumsa, adetsa lou a. Chengpi, ka ganchon ipi aneh dem. Gam ngai hi chu Pathen. Nahet lou ham. Gancha hijat kinei a. Ti thei ahi chu. Ahivang Abram in seilou chu. Pathen kouna bang banga potdoh. Mitcho Bartimaeus kiti pa hin, Pakai Jesu koma damna angaichat chun, ipi adalhah em iti ahile, aponsil alelhai ti chu, aponsil alelhan, atouna mun a, adalhan, Jesu koma jon in, amitkhu amu phat chun, Jesu nung ajui e ti chu. Samaria numeinu jong chun ipi ham tile, twikhai dinga dangchah mama hung nu chun, Messiah amu phat chun, adangchahna jong asumil in, atwibel adalhan. Jacob twikul a twikhai ding ti jong agel pha tapon, anung lhai in, miho koma chun, Messiah kamu tai. Agatin, mi tamtah in hiche ni chun, Jesu thusei ahung ngai uvin, ni ni ham ni thum ham khat, Samaria a chun Sychar a chun Jesu agih in, mi tamtah in huhhingna achang uve, atin ahi. Kasopite ho, tunia Jesu Christa nanei nom ahile dalhah ngai, nanei jou teng jongle, hiche Jesu Christa namu pa chu seiphongna dinga nadalhah ngai kit ahi chu. Mihaopa chun, dalhah ding ngapcha louvin, alheng khel ne e kati chu. Kalungset chu mihaopa chu. Chapa vamangpan, atouna mun, athina ding mun chu, adalhan, apa koma kinungle ahile, apa insunga cha hina achang kit in. Kelngoi ching hon, akelngoi ho hi, itlou hel in adalha ngam uvin, huhhingpu amu louvin ahi. Ruth in agam Moab gam chu adalhan. Api Naomi, ajipa nu tehseta. Hiche nu toh kilhon ding khosa pon. Agam anom jo chu dalhan. Amaban ding mu nailou, hetthei lou gam chu ajon in. Ahinla Moab jinu in apangin, huhhingpu hung penna in nu khat in ahung jao khan ahi. Kasopite ho, tunia Jesu nungjuina dinga dalhah ding ipi nanei am? Dalhah ngamlou ding ipi nanei am? Tunia eihon idalhah ding iti ho, chep le mum hi atamjon kisei chu na, talap. Ha, talap dalhah ding vang a, asuhsuh chu tan, hiche vang kadalhah theilou ding ti. Mi tamtah in kisei chu na. Idalhah ding ho jong hi eia dinga ahoi khatcha cha umlou. Ju, khamthei, nehgu chahgu iti ho jong hi aga hoilou chu. Eihon i-it kei vang uva hi. Pathen in dalha ding eiti ho hi, eia dinga hoi khatcha cha umlou chu. Pathen dalhan ati tengle Abraham koma dalhan ti ahile, bank account kei toh ikikop ding ahi, lungdong hih in ti nahi chu. Abraham, Ur a na bank account a sum ijat um am? Hiche sanga tamjo pethei Pathen kahi. Nagam natou phat a itia, acre ijat ham, hiche sanga lenjo leiset pumpi kei gam ahi. Alenjo pethei pa kahi, ti nahi chu. Naphung nachang ipi ham, Judah phung ham, hiche sanga hoijo phung kasempeh ding, keima phunga hung lut ding nahitai, keima insunga hung lhung ding nahitai, ti nahi chu. Napa insung milim houna insung hi bou chu. Chu dalhan. Hichun tunin dalhah dinga Pathen in tunia ipi asem nanga dinga, Jesu nung najuina dinga ipi dalhah ding asei ham? Ahoijo aphajo Pathen in ana koipeh, ikoipeh hi chu. Hijeh chun nadalhah ding kho asah lou chu. Ahi chu ahoijo pethei Pathen ahi jeh in, Pathen in athu phatthei bohpeh tauhen. Taona mang ute le. O Pakai Pathen, tuchung ka program u, Christmas program, lamkai hon ana semte ho, ana gonte ho, nangman phatthei naboh in taona tamtah a, mitlhi puma ana taona te ho nasangin, ka program teu nomtah in tujan in kahin chai thei uvin, nangman neihoupi nau lampi chom chom te ho jong kajah diu katahsan namin kathangvah in ahi. Keima jeng tah jong athuseipa jong Pakai lungtol tobang kahi in, ima Imacha apanna ding umlou kahin. Christa jal a bou hilai mun lo thei a ding thei kahi ti kakihe in, Pakai namin sangtah in kathangvah in ahi. Na thusei dinga neipeh te ho kasei lhinglou jong tamtah um ding ahi. Kasei val jong tamtah um thei mihem kahi Pa. Hichun lungset tah in kasei lhinglou ho nangman hin seibe in lang. Kasei val kha, ahilouleh kasei khel kha ana um ta jongle nangman lungset tah in hiche nei ngaidam a, hiche jouse nangman neilah mangpeh din nakoma kataona ahi. Na houbung mipi ho, nangman na thisan a nalhatsa houbung mithengte ho, nangman athah in hin suhat kit in lang, nangma lenggam toh ding tamtah umte ho hi abanban neimusah uvin lang. O Peter in, Pakai, in le lou kahin dalha tauvin, kaji kacha ho jong Pakai kakikhenpi tauve. Ahile nanung kajui lou hi ipi phatchomna, ipi kamu ding ati lai in, thil jouse semthah ahung um phat le, Mihem Chapa hi lenga hung tou tengle, nangho jong vaihom in touvin atiuvin. Chuban le Pakai, nangman nasei kit in, cheng khat napeh ahile 100 a kale ding ahi ti. Hiche leima jouse neipa Pathen nahi jeh in, tunin jong keihon jong nangma nungjuina dinga, Pakai, hitia hi eihenboi u, eichohboi u, eitugah u um ahile hiche jouse a pat nangman neihuhdoh uvin lang. Kadamsung u phat chomcha khat a Hepa, nangma natong thei dingin nathu ho phatthei hung boh din kataona ahi. Mihao khangdongpa vangin anei agou ho angailu jo in, tonsot hinkho lou anei tapon. Mutan maimun tah in, datah in, anunglang ajon tan ache mang tai kiti hi. Avangse kasai, tunin meidil a um tan tin Hepa. Tunin, o, nathilbol hi nabol kha am kiti le, kabol khapoi, kabol khel tai ti ding ahi. Hiche ho jouse nadalha leng, hiche ho jouse sanga le tamjo neipa, hinna pepa, ama joh chu ana nei leng, o, tia hi kisih mama ding ahi tuni hin. Ahinla kikhel thei talou ahi. Hitabang suhkhel keihon kabol kit louva, kanei louna diuvin nangma nahoubung mithengte nangman phatthei hin boh a, nathu ja jouse hi Pakai hitabang thulhuhna semkhel lou dingin phatthei hin boh dingin Jesu Christa min kataona ahi. Amen.